ang sakyanang masaligan sa atong mga panginahanglan de kalidad o barato. Walay lain pa ang Rusco Motors, magpautang ug sakyanan nga dili hasol. Ang Rusco Motors, siguradong asenso ka sa negosyo, basta Rusco Motors. Rusco, magpautang og mga sakyanan sa ubos ra gyud nga down payment. Mga multicabs, tricycle og trucks, basta na alang kay equilateral. Rusco Motors, dalirang ulon, ma-approve lang dayon ang imong pag-loan. Ang mga stops maabi-abihon, ang Rusco Motors mo atiman dayon. Anian na ang sakyanang masaligan sa atong mga panginahanglan de kalidad o barato. Walay lain pa ang Rusco Motors, magpautang ug sakyanan nga dili hasol. Ang Rusco Motors, siguradong asenso ka sa negosyo, basta Rusco Motors. Rusco Motors, daghan sila ug mga sanang buhatan. Naa sa Luzon, Visayas, Mindanao. Rusco Motors, magpatigbabaw. Rusco Motors, kay pamasa mga sakyanan nga barato ra. Wa na gyoy laing pangitaon pa. Rusco Motors, nga rin na ta. Anian na ang sakyanang masaligan sa atong mga panginahanglan de kalidad o barato. Walay lain pa ang Rusco Motors, magpautang ug sakyanan nga dili hasol. Ang Rusco Motors, siguradong asenso ka sa negosyo, basta Rusco Motors. Rusco, atong iskutan ang tanang mga sangang buhatan. Ang main branch sa Visayas, naa sa Dumaguete. Rusco Motors. Tabok tubig, Payawan, Tagbilaran ka, Bangkalan, Binalbagan, La Carlota, San Carlos, Sagay, Canlaon, Tanggob, Silay, Victorias, Iloilo, Matalagan, Pasiuton, Banati, Antique, Kulasika, Libuog, Altabas, Katiklan, Istansya, ug Rojas, Minglanilla, Lapu-Lapu, Karkar, Liloan, Bugo, Toledo, Pardo, Baybay, Ormoc, Kalamban, Calbayog, Tacloban o Katarman. Mao kini ang branch sa Luzon, Candon, Ilocos Sur, La Union, San Nicolas, Pangasinan, Villases, Tugigaraw, Kawayan, Santiago. Atong iskutan ang Mindanao branch, Kabadbaran ug Butuan, Hingo ug Malay-Balay, Bukidnon, Tandag, Cagayan ug Surigao, Dipolog, Osamis, Manolo, Opol, Tagum, Davao, Nabunturan, General Santos, Digos, Bislig, San Francisco, Coronadal. Rusco Motors, nasab sila, kidlat pera, padala. Rusco na baniog na. Rusco Motors, yari na ta. Anian na ang sakyanang masaligan sa atong mga panginahanglan de kalidad o barato. Walay lain pa ang Rusco Motors, magpautang ug sakyanan nga dili hasol. Ang Rusco Motors, siguradong asenso ka sa negosyo, basta Rusco Motors.